Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي. Гьакъикъатда Аллагь Тааладиз такъвалу, Аллагьдикай кичӀезвай, рикӀ девлетлу, къенаатлу, рикӀ ацӀай рази тир ва гьакӀни чинебан, яни вич вичел машгъул тир, инсанрин вилик ачух-ашкар тийидай лукӀ пара кӀанзава. И гьадисдиз кьиса авайди я, и 10-дакай сад тир женнетдин чан аламаз шад хабар ганвай ва гьакӀни сагьабийрин арада виридалайни фад дин кьабулнавай, виридалайни чӀехи дережа авай сагьабийрикай тир Саад ибн Аби Ваккъас лугьудай сагьаби, Аллагь адалай рази хьурай. Усман шегьид хьайидалай кьулухъ уьлкведа фитнеяр хьайила, вичин девеяр кьуна Мединада акъатна чуьлдиз фена гьайванар хуьз. Гьа чӀавуз гьа чуьлдиз адан гада атана икӀ лагьана: Я буба, вун инал ала, халкьди анал, яни халиф ида зун, ада зун, пачагьвал гьана пай тежез. Лугьуз кӀанзава хьи, вун чӀехи сагьаба я, вун инал вучиз ала, девеяр хуьз, Мединада акъатна, шегьерда акъатна. Вач ман инсанрин юкъуз фена, жувни акат ман гьа месэладик лугьузва. Гьа чӀавуз Саад ибн Аби Ваккъаса, Аллагь адалай рази хьурай, вичин гададин хур яна икӀ лагьана: Кис хьухь, заз ван атана Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудайла: إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي. Гьакъикъатда Аллагь Тааладиз, Аллагьдикай кичӀе, такъвалу, девлетлу, рикӀ ацӀай къенаатлу ва гьакӀни чинебан вич вичел машгъул тир лукӀ пара кӀанзава. Гьадисда вуч лагьана? التقي, яни такъвалу, Аллагьдикай кичӀезвай, яни гьарамрикай яргъал, Аллагь Тааладин фарз ва эмирар кьилиз акъудзавай. Ахпа вуч лагьана? الغني, девлетлу, яни рикӀ ацӀай, вил ацӀай, мал-девлетдал вич кесиб ятӀани, вил ичӀи туш. Ахпа вуч лагьана? الخفي, чинебан, яни вичин амалар инсанриз ачух-ашкара ийизвай туш. Вич вичел машгъул я, вичин нефсинал. Гьелбетда, лагьай чӀал туш ада тергзава, яни хъсан кӀвалахриз эвер гун, пис кӀвалахар къадагъа авун, яни الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, и ибадат тергзава лагьай чӀал туш, ва адаз пис кӀвалахар, гунагьар акурла, ислягь ийизвайди я, диндиз эверзавайди я, ийимир лугьузвайди я, къадагъа ийизвайди я. Вучиз лагьайтӀа пис кӀвалахар къадагъа авун, яни жез хьайитӀа къуватдал гъиливди, тахьайтӀа мецелди, гьич тахьай рикӀивди инкар авун диндин чӀехи фарзарикай, важибрикай я. Ва амма мал-девлет, яни пачагьвал, кресло, машгьур хьун, кӀан тахьун, ибур кӀан тахьун, им маса шей я.